guys, adati dakil nga baboy nga para parchimit at tanay. May kayong makiuraga. Agjay agraraman ti karni dita. May kayo dito yan no makaangot kayo. Ang kayo bayag-bayag no karne no pagpapatangan. Nay agjag kakalding dita may kayo. May nakman makipulutan angkel auntie. Tumera na mo't akin agiti pulutan da. Pasimple-simple na mo't umay na lang gaya mangipulutan. Maday bad aja min inom tiarak. Ang jay lang lalakay ti minom. Laban natan nyo tig pulutan no ado karne. Ano makalo ting-ting. Pagdigusan sa matan. Ay na malawang na adijay. Nay apa niya kunda dijay nagimas at tati pulutan da. Laman sunyulat ta tumira-tira kayo. Nagpapada kami nipin ka na kaldingan. Guray ka kat ikiwar-kiwar ko pelang ati karne. Sakta gikiwar tata. Kadwal pay ni Lulu Jason. Parti kami mantikalding. Panaltaaken. Miman. Kalding atang boy. Ang gagbaw-baw din guys. Umayra-tera tayo. Nay apa yan? Kiskisang matakimunan. Sa bagay tumadalusan. Baglang tanapan na dito yun. Rebleti pangal daw ko. Nagimasta si Donon karni boy. Lamang kayo latatik ito. Laikiwar mo ata luluting-ting. Datan na parti jakaldingan. Babay na guys, I love you all.